God created man to abide within him, but his desires separate him from the altar. God's initial plan was abandoned by this world. It's harder day by day to find a righteous heart, hedged by many voices. He fell into a snare and no longer reflected God's image in his life. For which is greater, the gold or the altar? The outcome of your choice defines who you will become. For which is greater, the gold or the altar? The glimmer of this world aims to break you away from God. The fateful day is coming, the Lord Jesus will return, and the world you see around you will come to an end. There is only a single way to reconcile you back to God. The altar is waiting to sanctify who you are. For which is greater, the gold or the altar? The outcome of your choice defines who you will become. For which is greater, the gold or the altar? The glimmer of this world aims to break you away from God. The glimmer of this world aims to break you away from God. I awor, partisipá ku nos na e orashon di e Hoguera Santu di e Diferensia, den preparashon pa bai Tèmpel di Salomon na Brasil. Mundu ta separá den diferente klasenan, kustumbernan i géneronan. Pero e realidat ta ku riba mundu tin solamente dos grupo, esnan ku ta sirbi Dios i esnan ku no ta sirbié. Dios semper ker a biba ku ser humano. Na kuminsamentu di kreashon e tabata kana ku Adam i Eva den e hòfi den airu fresku di dia. Pero nan a laga di sirbi e Altísimo pa sirbi nan mes. I di ei a nase tur e kaos ku nos ta mira awe instalá riba e planeta aki. Tòg e Kreador no a bandoná e plan inisial di biba ku su kreashon. Den e liberashon di e yunan di Israel for di Egipto, el a duna òrdu na su sirbidó Moises pa konstruí un tabernakel den e desierto. Bisa e yunan di Israel pa tuma un ofrenda pa mi. For di kada hòmber ku ta duna for di e boluntat di su kurason, boso mester tuma mi ofrenda. I laga nan traha un santuario pa mi, pa mi keda biba meimei di nan. Ripará ku e lugá santu aki a nase direktamente di e boluntat di Dios di ta huntu ku ser humano. Añanan despues a surgi den su sirbidó David E idea di edifiká un tèmpel pa e Altísimo, no un tènt movibel mas, sino un lugá di karakter permanente ku su yu Salomon lo konstruí. Un lugá kende su arkitèkt ta e propio Dios, ku a spesifiká kada detaye di e obra grandioso aki, un biaha mas mustrando su gran deseo di biba ku su pueblo. Na fin di su konstrukshon, su gloria a yena e tèmpel. Awor mi wowo lo ta habrí i mi orea atento na e orashon hasí den e lugá aki, pasobra awor mi a skohe i a konsagrá e kas aki pa mi nòmber por ta ayanan pa semper. Tòg, maske Dios ta serka, e pueblo tabata sigui leu di dje, insistiendo na sirbi nan mes deseonan i kosechando frutanan marga di nan desishonnan. Siglonan a pasa i nos ta dilanti e mesun realidat. Un mundu separá entre esnan ku ta sirbi Dios i esnan ku ta sirbi nan mes i e kaprichonan di e bida aki. Hendenan bashí i sin pas, ku no ta satisfasé nan mes ku nada. I ei ta surgi e diferensha. Awendia, Dios no ke biba huntu ku e ser humano mas, sino den esnan kende nan kurpa, alma i spiritu ta kompletamente entregá na dje i dispuesto pa sirbié. E beyesa visibel na tèmpel di Salomon ku e propio Dios a diseñá ta e mesun ku e ta diseñá den bida di esnan ku ta entregá nan mes 100% na dje riba altar. Esun ku risibí spiritu santu ta pasa na biba un bida diferente pasobra e ta bira e propio tèmpel di e Dios Kreador riba e tera aki. Tur e kaos ku tabata eksistí promé ta duna lugá na e gloria di Dios ku ta yena su bida kompletamente. Akinan lo bo mira testimonionan bibu di ku si tin un diferensha entre esun ku ta priorisá spiritu santu i esun ku nò. Dios bendiciona boso tur den nomber di nos Cristo Jesus. Nos ta akinan pa realisa nos oracion. Nos ta. na e kaminda, e kaminata di fe pa nos buska e diferensia riba e altar. I manera boso a kaba di wak, e testimonio ta mustra e diferensia. Mi por papia hopi kosnan aki, pero loke ta mustra e diferensia ta e testimonio di e hendenan. E testimonio di un persona ku tabata su tabata tin su bida destruí ora el a yega na pia di Kristu Hesus. I e promesa di nos Dios di hasi e diferensia, esei nos ta kere i nos ta bai buska na e kampaña di Israel aki e diferensia. Awor, mi ke mustra bo den e testimonio aki ku nos ta bai wak kiko ta nifiká e diferensia. No ta importá kon e persona ta, si e persona skucha e bos di Dios i disidí di pone riba e altar e bida, Dios ta transformá. Pero, mi ke pa boso pone atenshon den e testimonio aki ku di bèrdat ta komprobá ku e Palabra di Dios ta bèrdat na ora ku Dios ta bisa ku e sí ta hasi e diferensia. ¿Cuál es su nombre? Mi nombre es Roberto. ¿Cómo es que usted llegó aquí, señor Roberto, en la iglesia? Yo llegué borracho. Borracho. Borracho, embriagado, borracho. Yo me sentaba en la última silla allá atrás, para no sentarme cerca del pueblo porque yo olía mucho licor. Yo pasaba, el pueblo sentía el mal olor del licor. Endeudado, destruido, una vida miserable. No podía hacer nada por mi familia. No podía hacer un supermercado. No podía hacer nada. Yo iba en el supermercado que yo compraba. El dueño del supermercado decía, no, no, no te vendo más, no. El mes pasado tú compraste y no pagó y ahora quiere que te venda de nuevo. No, no. Yo regresaba con el rostro caído. Me sentaba en la mesa de un bar. En la mesa no, me sentaba en una silla allá afuera. Nadie quería me ver. Allí yo me quedaba pidiendo una cerveza. En casa la situación era terrible. Una vez mi hija le dijo a mi esposa que cuando yo saliera, que era bueno que yo muriera, porque solo así se librarían de mí. Fue esa mi situación. Llegué con una chancleta más grande que mis pies, de bermuda. Ahí me sentaba allá atrás, porque si yo me sentaba en medio, junto de las personas, las personas se iban a levantar porque el mal olor del Tenía mal licor olor. era muy fuerte. ¿Y ahí, cómo fue ese cambio en su vida? Ah, cuando yo escuché al pastor hablar de ese Dios maravilloso, ahí yo pensé, ah, ese Dios va a me curar. Yo quiero ese Dios. Y ahí mismo borracho. ¿Aún borracho? Mismo borracho. Yo buscaba a Dios borracho. ¿Qué es eso? Yo buscaba a Dios borracho. Yo hablaba con Dios borracho, embriagado. Yo le decía al Señor, el Señor me va a curar. El Señor me va a curar. Y en el Valle de Sal estaban los obreros. Yo venía casi cayéndome, apoyándome a la pared para no caerme. Me venía recostando en la pared. Pero no conseguía quedar de pie. No, no, ahí yo entraba en el Valle de Ahí los obreros, cuando yo pasaba, me hacían así. Me iban enderezando. Yo pasaba y decía así, yo paso, más usted no pasa, desgraciado. Borracho, borracho. Y salí afuera. Ahí vino la hoguera santa. Ahí luché y subí al altar. Desde ahí yo dije, ahora, ahí comencé a buscar a mi Dios. Luego ahí me liberté. Dios me cambió. Yo iba para la casa un día después que yo subí en el altar de la hoguera, que cumplí mi primera hoguera santa. Yo iba para la casa en el medio del camino, así me dio aquel aire y dije, solo Dios. A partir de hoy, mi Dios, yo no voy a vivir más la vida que yo estaba viviendo. Yo voy a servir solo al Señor. Yo dije cansado, en medio del camino, el sol caliente. Terminó. Entonces fui otra persona. Otra persona. Mi Dios. Ahí fui a buscar a Dios. ¿Y ahí? Ahí fue maravilloso. Ahí recibí mi Dios. Ah, yo recibí el Espíritu Santo. Fue maravilloso. Yo quedé alegre y salí así, mi espalda esposa miró para mí. ¿Qué pasó? Yo estoy feliz, estoy feliz. Llegué en casa rápido. Y de ahí, de ese día para acá, qué maravilla. El día que yo conocí el Dios maravilloso, mi Dios, que es mi tesoro, el bien mayor es mi Señor Jesús, ah, mi riqueza, el Espíritu Santo. Él sí, yo soy feliz en hablar eso, me siento muy feliz hablar de mi Dios. Eh, de ahí cambió todo. Todo fue cambiando. Todo fue cambiando. Ahí cambió todo, ahí mi familia, ahí comencé a tratar mi familia como un hombre de Dios trata. Y Dios fue bendiciéndome. Ahí de repente mis hijos eran un amor conmigo y mi esposa. Y ahí un amigo me dijo, estoy haciendo una sociedad, es para nosotros comprar unas tierras para sembrar. Y ahí yo le dije, yo nunca planté nada, no tenía ningún centavo. Fui para el altar, oré, oré, yo soy más que tú. Compramos las tierras. Ahí el banco, el banco me dio una carta. Todo de Dios, como Dios es maravilloso. Uno sin crédito, sin tener nada. el banco me prestó un montón de dinero. Y yo asustado. Yo pensé, ese banco me prestó ese montón de dinero. Yo no voy a tener cómo pagar ese dinero. Voy preso, porque yo... ¿Cómo es que voy a pagar ese dinero? Más ahí, yo oré a Dios y confié y seguí. Seguí ahí, agarré y podé toda la propiedad y cerqué. Mas usted entendía Yo de no algo. entendía de nada. Yo nunca planté una planta de ajo. Yo entendía mucho de licor. Usted entendía Ah, era de de licor. licor. yo entendía. Los nombres de ellos toditos. Eh, así es. Así es. Dios es grande, gente. Es grande. Y ahí agarré y cerqué todo. Y ahí agarré unos libros y leyendo de plantación y agricultura. Mas la idea era plantar mango, porque yo veía a la gente exportando mangos para los Estados Unidos. No sé qué, solo oía comentarios, no sabía cómo era eso. Ahí agarré los libros y comencé a buscar informaciones y comencé a andar y le pedí a Dios que me diera dirección. Planté. De ahí, de allá para acá, solo Dios bendiciéndome y yo siguiendo. Gracias a Dios, hoy yo tengo 6.480 plantas de mangos. Yo tengo una camioneta. Hoy mi vida es bendecida. Mis hijos todos graduados, son dos. Yo solo tengo tres hijos, dos hijas y un hijo. Dos son ingenieros y la pequeña es abogada. ¿Entendió? Todos trabajan conmigo. Nosotros tenemos una empresa. Nosotros tenemos una empresa que hace edafología. Edafología, para quien no sabe, es el ingeniero que estudia el suelo. La edafología es el estudio del suelo para definir. Mire, para quien no conocía ni sabía lo que era plantar, para definir para qué el suelo sirve, cuál es la enfermedad que tiene, cuál es el drenaje que hay que hacer. Mi hija es especialista en eso. Mi hijo es ingeniero mecánico y ingeniero agrimensor. Nosotros tenemos una empresa que hace terraplanaje, edafología, topografía. Producimos nuestros mangos y mandamos nuestros mangos. Van para los Estados Unidos. Y el mango Pome va para los Estados Unidos y la Palmer, la Palmer va para Europa. Y tenemos una variedad de mangos llamados Ataulfo. Esos van para México. Y esa es mi vida hoy con Jesús. Yo solo no puedo perder el Señor Espíritu Santo, mi Señor. El Espíritu Santo yo no puedo perder, ese es mío. Mas yo no voy a llevar nada, mas eso es de Él, eso va a quedar ahí, acabó. Si usted muere ahora, Voy feliz. Usted está salvo. Estoy salvo, estoy feliz, voy con mi Dios. Dios le bendiga. Amén. Esey ta e Dios cu nos ta busca, meneer, señora. Bo a scucha como. Como e homber aki el a yega na iglesia? Borachí. Asina el a yega. El a yega na iglesia ku holor stink. E mes tabata sintá patras pa niun hende sinti e holó, pasobra e tabata olé stink. Pero asina el a yega. Asina el a yega. I niun hende na iglesia, niun hende tabata kritik'é. Niun hende tabata papia pa e sali for di iglesia. Asina el a yega, asina e obreronan a risibié e, asina el a yega, asina el a partisipá, asina e tabata papia ku Dios. E ta bisa, Borach'é mi tabata papia ku Dios. Borach'é mi tabata bisa Dios ku mi ke un kambio di bida. I Dios a risibí e vida di di e manera akí. Dios a risibí. Bo sa dikon? Dios no ta mira e bida robes ku e persona ta biba. Dios no ta mira si e ta borach'é, si e ta usa droga. Dios ke sa si e ke kambia. Dios ke sa si e ke tene un bida diferente. Pasobra den e man di Dios tin e bida diferente. E bida diferente ku bo ta deseá, Dios tin. E famia diferente ku bo ta deseá, Dios tin. E bida finansero diferente ku bo ta deseá, Dios tin. Dios ta yamá bo tambe. I e mener ta papia ku el a hasi su orashon i el a haña liberashon, pero el a entregá e bida riba e altar. E altar, mener, señora, ta risibí e bida di esnan ku ke entregá. E altar ta e lugá di entrega. Bo por mira e altar di e tèmpel di Salomon einan. Einan e petishon di e pueblo di e kampaña di Israel ta bai yega riba e altar di e tèmpel di Salomon. I nos ta bai buska e diferensia. Awor, ken por bisa mi ku e bida di e manera aki no ta diferente? Dios a kita e demoñonan di bisio ku e tabata tin. Dios a kita e demoñonan di miseria ku e tabata tin. Su mes famia, e yunan tabata papia ku mama, su kasá, ta mi ta preferá ku e tata ora el a sali for bai riba kaya pa e muri pa e no bin. Nin su famia tabata ke ta kuné, nin e famia. E famia no tabata ke mas mira su kara, pero Dios sin tabata ke algu kuné, i Dios ta hasi e diferensia. Mi ta bai mustra bo un bersíkulo na Beibel di un persona ku el a entregá su bida, el a entregá su bida dilanti di Kristu Hesus pa medio di un aktitut. Palabra di Dios ta mustra Juan 12, Juan 12, kapítulo 12, versíkulo 3, Anto Maria a kohe un liber di perfume di nardo puru, di hopi balor, i a hunta pia di Hesus, i a seka su pianan ku su kabei, i e kas a yena ku e fragansia di e perfume. Aki nos ta mira un hende muhé ku a kohe e mihó perfume ku e tabata tin. Aki nan ta bisa di hopi preis loke e tabata tin, loke e tabata wardá, pero el a derramá, el a drama tur e perfume, henter e perfume na pia di Cristo. I el a seká ku su kabei. I e aktitut di e hende muhé akí tabata algu masha importante mes, ku Hesus el a bira kontentu ku e aktitut ei. I Hesus el a bisa, Na unda e evangelio ta yega, nos mester di papia di loke e hende muhé akí el a hasi. Awor, nos ta akinan despues di hopi añanan i a ta nos aki papiando di loke hende muhé aki el a hasi. Bo ke pa e hendenan papia di bo bida? Pero no, mi no ta papia, mi no ta bisa papia kosnan malu. Mi ke pa tur hende konosé bo bida, papia di bo bida. Bai riba e altar. Pone bo bida riba e altar. Djadumingu awor, 12 di desèmber, nos tin e Santa Sena di e Diferensia i nos ta bai subi riba e altar na promé biaha, promé esklamashon riba e altar i nos ta bai pone einan nos bida representá pa un sakrifisio. Si bo ke e diferensia, Dios por duna bo e diferensia. Si e hendenan ta bira lomba pa bo, hendenan ta rechasá bo, Kristu Hesus ta risibí bo. Manera el a hasi ku e bida di e manera aki. Anto awor nos ta bai uní nos fe den orashon. Laga mi hasi e orashon huntu ku bo. Ban hasi algu. Ban hasi nos tur tur dos, ami i abo. Nos ta bai awor uní nos fe den orashon. Nos ta bai un mensahe, despues di e mensahe ban papia ku Dios. Diariamente nos ta hasi nos esfuerso pa hasi e mihó, sea ku nos famia, na nos trabou òf pa nos mes. Niun hende gusta hasi algu mal hasí, tòg? Ban wak algun ehèmpel. E konstrukshon di un kas dependé di e zona i e detayenan nesesario, Ta dura un tempu di mas o ménos shete luna. Kose un kamisa formal ta dura mas o ménos un ora i kuarenta minüt. E preparashon di un kuminda delisioso, manera por ehèmpel e plato tradishonal aki, ta dura mas o ménos un ora, dependiendo di e ingredientenan ku ta kushiná. Awor, ban papia di algu ku, maske e ta simpel, e ta masha signifikativo, pasobra e ta algu ku nos ta prepará pa Dios. E ta trata di un ènvelòp. ku a dura mas o ménos dos minüt pa hasi. Diferente for di e ehèmpelnan anterior, no mester di hopi tempu, pero ora bo ta prepar'é, bo ta ekspresá bo fe. Pasobra den dje lo bo pone bo bida kompleto, pa asina present'é riba altar. E biaha aki lo ta diferente. Pasobra ora bo entregá bo mes sin reserva, lo bin un diferensia den bo bida. E pregunta ta, Ta difísil pa bo dediká tempu, esfuerso nesesario pa bo mes hasié pa Dios? Señor mi Dios y Tata, den e nomber di nos Cristo Jesus ata nos aki mi Tata un anochi mas den oracion. Bo sa dicon mi Tata, pasobra nos mester di un diferencia. Nos mester ta diferente riba e mundu aki, e pais aki, pa tur hende konosé bo, pa tur hende sa ku e Dios ku nos ta kere no ta un Dios di palu, no ta un Dios di yeru, no ta un Dios kologá den un muraya. E Dios ku nos ta kere ta e Kreadó di shelu i tera i tin e poder di kambiá nos bida, di hasi e bida diferente. Nos a skucha, mi Tata, ku e testimonionan, no solamente loke ta pará skirbí den Beibel, pero, mi Tata, den kada altar di Iglesia Universal, den kada hende ku a pone nan bida Representá na un sakrifisio riba e altar. Komo e manera aki el a yega borachí? Bo a tresé e asina i bo a duná nos sabiduria pa e pastornan i obreronan tene pasenshi kuné. I awor e ta un empresario, e ta un hòmber di Dios, yen di Spiritu Santu na iglesia. O mi Dios! Por ta e persona ku ta den orashon awor aki ku nos no tin forsa di entregá nan bida, i e tin un bida, Señor, na bergwensa, famia destruí, salú destruí, bida finansero na suela, su kurason jen di ódio, rabia, un mal karakter, mi Tata, ku niun hende ta soport'é. I e ta sufri asina, pero e ta uní awor aki den orashon huntu ku nos. I e ke un bida diferente. Dun'é, Señor. O Spiritu Santu, Bo a drenta den e kurason di hopi hende i Bo a kambia hopi hende. Spiritu Santu, kambia mi Tata, kada persona ku ta pidi Bo un kambio, ku ta pidi Bo e diferensia. Mi Señor, djadumingu nos ta bai tuma e Santa Cena, pone nos bida riba e altar, wak nos, bo a wak mi Tata e menera aki, wak nos, mi Tata, wak bo pueblo, mi Señor, i duna forsa na esnan ku ta den e sakrifisio, por ta ku pa hopi hende no ta fásil. El a pasa dianan duru, dianan difísil, ku e ta difísil p'e, ta difísil p'e pasobra na trabou e kos no ta fásil, na kas e kos no ta fásil. Por ta ku e persona ku ta den e kampaña, el a haña un enfermedat i e ta na kas awor, e ta mitá ta anshá pasobra E non ke ta na kas, e non ke ta den un prison, e non ke ta malu, pero mi ta te sirkunstansia oblig'é, pero e ta kere, e ta den orashon, duna forsa awor aki, o Spiritu Santu, I esnan ku non ta den e kampaña i ku ta ora den e orashon aki perdí perdí na kasa, no tin sentidu su bida. Duna nan e direkshon, duna nan e forsa pa nan tambe buska bo. Mi Dios, bendishoná e buki di e hustunan. Kada persona ku e mes a prepará su envelòpi, e mes ta prepará su sakrifisio i e ta bai sube riba e altar i a entregá e bida. Asina mi ta entregá e orashon aki den bo mana, den nòmber di Tata, Yu i Spiritu Santu. Amèn i amèn. Yo sé, puedo pasar muchas pruebas, pero nada me hará dejar de creer en ti, porque en tus promesas. Dios bendiciona boso tur cu e forsa di Spiritu Santo. E Dios cu ta haci e diferencia por ta eynan cu bo. Amen. Corda, djadumingo, e siman aki ta e siman di decision. Djadumingo nos tin e Santa Cena di e diferencia y nos tin e altar cla pa ricibi nos bida como un sacrificio. Caya Industria Pariba, number 32. Esun cu ke ta diferente ta busca e diferencia y esun cu ta busca e diferencia ta dispuesto di sacrifica nan bida pa e diferencia di Dios. Amen Dios bendiciona boso tur te maña cu poder di Dios. Ni a su descendencia mendigar el pan. Yo nunca vi a alguien que confió en ti y no vio manifestarse tu poder. Ora tèmpel di Salomon tabata na Israel pa kasi kuatershen aña, e tabata un prenda di korona na Jerusalèm i e sentro di adorashon na Señor. Kasi mitar di e skrituranan den Tèstamènt Bieu tabata durante tempu ku e tèmpel di Salomon tabata riba pia ainda. E echo di komprondé e nifikashon di su historia i diseño por agregá e referensha di un hende na Todopoderoso. Kiko ta e nifikashon di e tèmpel di Salomon? Salomon a hiba henter e asamblea di Israel na orashon, notando ku e konstrukshon di e tèmpel tabata representá e kumplimentu di e promesa di Dios na David, i dedikando e tèmpel komo lugá di orashon i rekonsiliashon pa e pueblo di Israel. I pa e stranheronan ku ta biba na Israel, tene un enkuentro berdadero ku e Dios di Israel. Kiko e tèmpel di Salomon ta representá? E presensia di Dios den e tèmpel aki ta uni ser humano ku e dibino i permití e ser humano di interaktuá ku Dios pa medio di adorashon. Tambe el a sende e fe den e pueblo di Dios, kreando konsenshi di sumishon, rèspèt pa loke ta santu i temor di Señor. Awe, e tèmpel di Salomon ta inspirá e mesun propósitonan ku esun anterior, spièrta e fe di e pueblo den e Dios bibu. Na yüli 2010 e obra grandi a kuminsá. Kuater aña despues, na 2014, e idea ei a bira un realidat. Despues di su inougurashon, miónes di hendenan rònt mundu a wòrdu bon biní. Nan a wòrdu librá di nan aflikshonnan, i nan a siña ku pa medio di fe nos por alkansá resultadonan ekstraordinario. I ta na e lugá aki, kaminda hopi a testifiká e poder di Dios, nos lo tin nos siguiente kampaña di Israel. Aki bo tin e oportunidat di manda bo petishon di orashon na e mesun lugá, pasobra ta pará skirbí. Awor, mi wowo lo ta habrí i mi orea atento na e orashon hasí den e lugá aki. Pastornan i obispunan rònt mundu lo hasi orashon na e lugá aki i determiná e transformashon di bo bida. E kampaña di Israel na e Tèmpel di Salomon, e oportunidat pa bo bira e propio bendishon.